Мехаца гулйина марзонийн цинцаш, дийна лам бийр бара ас царех хӀинца. Маршалла ду шуьга, махкахой. Эфирехь «Марзонийн цинцаш». Дуьненахь цхьана дозанашца билгалбеллачу махкахь дехачу адамех къам дийриг уггаре а хьалха цуьнан мотт бу. МеттагӀенца тийсало адамашлахь уьйраш, барт, марзо. Маттаца чӀагӀло гӀиллакхаш, Ӏадаташ, ламасташ. ХӀокху дуьненахь даккхийчу къаьмнех даьӀна кегий къаьмнаш ду, шайн мотт, ламасташ дайна, шайн къоман башхаллаш дӀайойла. И къоман башхаллаш ларъеш Ӏудай хуьлу хӀора къома, мел хало тӀехӀоттарх, некъах, къилбанах ца бухуш, нигат цӀена долуш. Уьш вай къоман а хилла массо а заманахь. Цара лардеш схьакхаьчна вайга гӀиллакхаш, оьздангалла, дин. Цара и къоман хазнаш вайга нохчийн маттаца, нохчийн маттахь а кхачийна. Цу кепарчу нахех цхьаъ вара нохчийн халкъан поэт, вуьззина нохчи хилла чекхваьлла волу Арсанукаев Шайхи. Иза нохчийн литературехь цкъа а йовр йоцуш шен лар юьтуш дӀавахана. Дешнашкахь совйийлар доцуш, шен кӀеда-мерзачу амалца, кӀоргера чулацам болчу шен дуьнене хьежамашца, ойланийн эхналлица, оьздачу гӀиллакхца кху дуьненахь чекхваьллачу Арсанукаев Шайхис дахар масал а дити вайна, шел тӀаьхьа бисинчарна а, тӀебогӀучарна а. Шен дагахь а, маттахь а дерг цхьаъ долчу къонахех вара иза. ХӀара байт цуьнан шен амалх ю ала мегар долуш ю. Ма ала кура ву, айбича корта, башлаьмнийн баххьашка хьаьжна ву со. Цундела лууш ву лакхене гӀорта, лакхенехь дахара селалла го. Ма мотта гӀийла ву оллийча корта, ламанийн Ӏаннаш чу хьаьжна ву со. Дахар ду вай иштта, бух боцуш кӀорга, кӀоргено хьекъале стаг кхачаво. Соьгарчу собарах цец хӀунда вуьйлу? Хьажал, мел собаре лаьтта до лам. Хийла мох, буьрса дарц цунна тӀехдуьйлу. Со лаьмнех Ӏемина, халонаш ла. Челакх ю олу ахь наггахь сан амал. Ламана шовда ду ас муьйлу хи. Цундела хир ду-кх со сихвала Ӏамар, оьшу и сатоха йиш йоцчохь кхин. Со вина лаьмнашкахь, даймехкан Ӏалам, ду сийна сан ага, сан ирсан беш. Амал а сайниг ю, сан лаьмнийн амал, пхенашкахь сан кхехкаш ю чахчареш. Вайн исбаьхьаллин литературехь шолгӀачу чкъурах вара Шайхи. Иза винера 1930-чу шеран август беттан 15-чу дийнахь, Веданан кӀоштарчу Дишни-Веданара юьртахь Ӏабдул-Муслима а, Цуци а доьзалехь. Генарчу Казахстанера 1958-чу шарахь Нохчийчу цӀа боьрзу ШайхигӀеран доьзал. Кхунах шех Веданан кӀоштан коьрта финансист хуьлу. И болх 1965-чу шо кхаччалц бо цо. Амма поэт хилла дуьнен тӀе ваьлларг йозанан балхо дӀаийзавора. 1965-чу шарахь «Колхоз дахар» цӀе йолчу кӀоштан газетан редакторан заместитель хӀоттаво Арсанукаев Шайхи. КхидӀа йолчу ханна цуьнан болх а, дерриге дахар а литературица доьзна нисло. Шайхис къахьоьгу Нохч-ГӀалгӀайн киншкийн издательствехь редакторан болх беш а, Мамакаев Мухьаммадал тӀаьхьа «Орга» альманахан коьрта редактор лаьтташ а, Нохч-ГӀалгӀайн яздархойн союзан урхаллин куьйгаллехь волуш а, Нохчийн пачхьалкхан университетан нохчийн литературин, фольклоран кафедрехь доцент волуш а. 60-чу шерашкахь евзира цунна кхолларалла ешархошна. 30 шо гергга хан яра Арсанукаевна, цо шен стихаш дуьххьара зорбане елча. Цо гойту хин волу поэт, дешан мах бойуш, кхачаме йоцу стихаш ешархочунна кхеле яхка ца лууш Ӏийна хилар. Цо юх-юха луьттуш, поэтан жоьпалла дойуш, хила белла стом санна, кхиъна яьлла поэзи хьалха йиллира ешархошна. Цундела ларамза дац цо шен кхолларалла вайна тӀаьхьо йовзийтар. Шайхина ца оьшура дешнийн дукхалла. Иза ларлора десачу, маьӀне доцучу хабарех. Нагахь хьан гӀо оьшуш велахь цхьаъ тахана, сихлолахь цунна тӀе, кханеш ца йохкуш. ХӀун хаа кхана хьайн аьтто а боьхна, вуьсий хьо цунна кхин гӀо дан йиш йоцуш. Довха дош аьлла цхьаъ хьаста дог дагӀахь, сихлолахь дӀаала кханеш ца йохкуш. ХӀун хаа кхана и дагара далахь, я висахь тӀевахана ала йиш йоцуш. Зулам дан нагахь ахь леринехь цхьанна, варий, сих ца луш и кханенга татта. ХӀун хаа кхана дог дасталур хьан а, я кхуьур важа а диканна гӀатта. Иштта ю-кх Арсанукаев Шайхин дош аларца, яздарца йолу юкъаметтиг. Цундела езарца тӀеийцира-кх цуьнан поэзи ешархоша. Ларамза дацара Шайхин дуьххьараллера цхьа стихотворени нохчийн вевзаш волчу илланчас Дагаев Валида мукъаме ерзор а. ХӀинца вайна хезар ду и илли. йойла суна, массо а Ӏуьйре мел хан нуьрца йогийла. Лаьа, лаьа, хӀора суьйре безам хьоьстуш йогӀийла. Лаьа, лаьа, хӀора суьйре безам хьоьстуш йогӀийла. Лаьа суна бӀаьсте йолуш байтахь бераш ловзийла. Лаьа езар йолча вогӀуш кӀанта дезаг дахийла. Лаьа езар йолча вогӀуш кӀанта дезаг дахийла. Лаьа суна гамо хьаъа наха шайда йоккхийла. Лаьа, лаьа, хӀора стага ирсе бертахь вехийла. Лаьа, лаьа, хӀора стага ирсе бертахь вехийла. Лаьа суна наӀалтам нах кхайкхош массо а гӀаттийла. Лаьа халкъий доттагӀалла хестош илли декийла. Лаьа халкъий доттагӀалла хестош илли декийла. Лаьа халкъий доттагӀалла хестош илли декийла. Арсанукаев Шайхин кхоллараллин коьрта тема ю безам. Ткъа безам бохург дуккха агӀонаш йолуш кхетам бу. Нене, дега, йиша-веше, езаелчу йоӀе, даймахке, винчу юьрте, кху лаьттахь дехачу массо а адамашка йолу уьйр ю иза. Амма оцу дерригена а юьххьехь лаьттарг нана ю, нене болу безам. Шен нана ца езачун даг чохь цкъа а хӀоттур дац безаман зов цхьанна а адаме я хӀумане. Уггар сийлахь ду даймохк, нана бохург, царал тӀаьхьа доттагӀалла, йоӀе дог цӀена безам. Уьш ца лийрича, церан сий ца дича, царна ямарт хилча, бегабо техьа мохк бохучунна тӀевогӀу Шайхи шен «Мохк бегор» стихотворенехь. Цундела лоьху цо таханлерчу адамийн сихаллехь шен халчу хаттаршна жоьпаш. ЦӀеххьана кхерийна лаьтта дегӀ дегий. Эхь, латта, дийцахьа хилларг хьайна. Алахьа, хӀун ца там хилла хьо дегий, я дог хьан лазийте харцо ца лайна, я атам иккхина мархаш ги гӀенах, я жима бер ги те къаьстина ненах, дестечун мехьаро дина ша хьере, цӀеначу бӀаьргаш чу гӀоьртина кхерам. Алахьа, хӀай латта, хӀун гира хьуна, доттагӀчо тешна бехк би доттагӀчунна, я меттахь дӀатесна шайн нана къена, сапаргӀат баха те кӀентий дӀагена, я къона безам ги осалчо Ӏехош, я поэт воллурах харц дешнаш лехьош, бен доцуш лелачийн ги аьрта яххьаш, я ги те тӀехьашха тоха урс айдеш. Эхь, маржа яӀ латта, хӀун хили техьа? Со орцах вер ву-кха, дега ма дехьа. Арсанукаев Шайхи кхолларалла юьззина ю шен мехкан, Ӏаламе, массо а адамашка болчу безамах. Муьлххачу а заманахь мел луьра хьал тӀехӀоттарх, хеза вайн нохчийн тоьллачу поэта Арсанукаевн маьӀне, орцане аз, вайн дегнех кхетош долу дешнаш. БӀаьста заз даккхийта, гурахь вай бешахь стом хьекъийта, комаьрша чу Ӏена, нур сирла дашо малх даима хуьлда. Буьйсанийн тийналлехь беркате вай латта хьаьстийта, даточу батто и шен кӀеда нур хьерсар даима хуьлда. Вовшашна бӀаьрхьоьжуш, дегнаш чохь ирсе цӀе кхерстийта, цӀеначу безама исбаьхьа амат гар даима хуьлда. ТӀеман дарт ца хьийзаш арешкахь буьзна кан техкийта, маьршачу нахар кӀел дижина вай латта даима хуьлда. Вай вовшех къаьстарш а юхагара диканца дерзийта, безаммий, тешаммий хьаналчу дегнаш чохь даима хуьлда. Нохчийн исбаьхьаллин литературехь шен меттиг онда дӀалаьцна Шайхис. 1965-чу шарахь араяьлла поэта дуьххьарлера «Лаьмнашкахь Ӏуьйре» цӀе йолу стихийн гулар. Цул тӀаьхьа цхьаъ вукхунна тӀаьххье араюьйлу Арсанукаевн стихийн, поэмийн гуларш: «Безаман шовда», «ЦӀерсуй», «Новкъахь», «Керла де», «Хан-гӀала», «Сийна гене», «Лакхенан гӀиллакх», «Тешам», стихашкахь повесть «Тимуран тур», стихашкахь язйина роман «Кхолламан сизаш», иштта дуккха а кхин а. Кхераш ца йитча а, цуьнан стихотворенешна юкъара еккъа цхьа ненан мотт юьӀар яра нохчийн къам мел деха, Шайхин цӀе нохчийн литературехь яхийта. Цу дешнаш тӀехь даьккхина Межидов Сахьаба дӀаолу иллиг ладугӀур ду вай хӀинца. Бакъ лоь поэт, ваа ву декъаза шен халкъаца воцург. Бакъду, нохчийн мотт безачарна, боза луучарна Арсанукаев Шайхин кхолларалла Ӏаламат мехала а, еза-м ю. Иштта «Весет» цӀе йолчу стихотворенехь а, нохчий тӀекхуьучу хӀора а чӀуран декхар теш тӀедуьллу Арсанукаев Шайхис гӀиллакх-оьздангаллин, доьналлин, къонахаллин онда бух хилла схьабогӀуш болу ненан мотт ларбар а, биц ца балар а. Къоьжачу вай лаьмнийн дог кура баххьаш, вай тогӀеш шовданаш, бӀешерийн хьаннаш, дӀаэца тахана хьайн дола ахь уьш, дас весет деш хьуна йитина хазнаш. ДӀаэца ахь хӀинца дайша шайн цӀийца заманийн йохаллехь лардина латта. Даймохк хьайн дӀаэца, рагӀ хьан ю хӀинца, ден весет кхочушдан юкъаяьхкий гӀатта. Ларбе мохк, хазбе и ца еш мало, тӀаккха хьайн весет деш кӀанте дӀало. БӀешерийн къийсамехь са санна лардеш, таханенга кхачийна вайнехан гӀиллакх, доттагӀий хилла вай, вежарех тарбеш, орцанна кхайкхаза кхочуш вай хилла. Лаьмнашкахь даима дина сий ненан, воккханиг лийрина, жимачо деш гӀуллакх. РагӀ хьоьгахь ю тахана, вас ца еш дена, дӀаэца цуьнгара дай оьзда гӀиллакх. Ларде и, хазде и ца еш мало, тӀаккха хьайн весет деш кӀанте дӀало. Хазнашлахь хазна ю ненан мотт къоман, ненан мотт мел беха, къам дуьсу даха. Ткъа нагахь мотт шелахь, къам лей дӀадолу, ненан мотт бицбинарг сийсазво наха. Нохчийн мотт и халкъан синхазнийн хьоста, къийсамехь ларбина массо а ханна. РагӀ хӀинца хьоьгахь ю, дӀаэций, хьаста, ден весет кхочуш де, къонахчо санна. Ларбе мотт, хазбе и ца еш мало. ТӀаккха хьайн весет деш, кӀанте дӀало. Лаьмнийн лакхенан гӀиллакхаш, воккхачун сий-лерам бар, адамаш сийлахь ларар, дог цӀена хилар, дуккхаъчу къаьмнийн доьзалехь бертахь вахар, доттагӀалла доггах лелор, шен дешан да хилар. И дерриге а шен долчу дахарехь лардеш чекхваьлла Шайхи даима а ваха вуьсур ву нохчийн къоман эсехь. Дала декъала войла иза, Дала шен къинхетамца ялсамане хьаша войла цунах. Таханлерчу вайн цхьаьнакхетар чаккхенехь Шайхи байта тӀехь композитора, иллиалархочо Килоев Ӏийсас даьккхина илли хезар ду шуна. Ткъа хӀара передача кечъеш, ас пайда ийцира шуьйрачу хаамийн тайп-тайпанчу гӀирсашкахь зорбане дийлинчу Бурчаев Хьалима а, Сумбулатов Дени а йозанех. Цу тӀехь ас шу Ӏадика йо, шуьца яра Эдельмежидова Малика. Маьрша Ӏайла. Дала ийман, беркат, ирс, аьтту ма эшадойла нохчийн къоман дахарехь цкъа а. Кхийти со, эххар кхийти со хӀунда? Ду суна чолхечу дуьненахь атта. Кхийти со, эххар кхийти со хӀунда? Кхочу ницкъ халонехь дог кура гӀатта. ГӀовгӀане дуьненахь цхьа лам бу тийна. Цунна кӀел цхьа юрт ю, тӀехь бошмаш техкаш. Цхьа шийла шовда ду самукъане кхехкаш. Цхьа шира цӀа ду со даим дӀавоьхуш. Цу чохь сан нана ю, со варе хьоьжуш. Кхийти со, кхийти со, эххар а кхийти. Сайн ирсан, безаман хьостанех кхийти. Цхьа шийла шовда ду самукъане кхехкаш. Цхьа шира цӀа ду со даим дӀавоьхуш. Цу чохь сан нана ю, со варе хьоьжуш. Кхийти со, кхийти со, эххар а кхийти. Сайн ирсан, безаман хьостанех кхийти.